by'akababaro nta by'agahinda. Ingabo z'u Rwanda njyewe ndazikunda, izirwanira ku butaka, izirwanira mu mazi ndetse no mu kirere. Ntugire ngo ndabeshya, muzabaze na Haiti, mubaze na Sudani. Niyo mpamvu njye mbataka umunsi ku munsi, njye ndabashima. Muri ingabo z'umutamenwa, abanyarwanda twese, amahoro ni yose mu Rwagasabo. Yeah, this man Wanyafani. Ingabo z'u Rwanda, urukuta rw'umutamenwa, umutekano w'u Rwanda ni ntagereranywa. Muduhesha ishema mu mahanga, aho mudusarukira. RDF songa mbere, RDF songa mbere. Nani ajue RDF na vitendo vya ubora kama wana wa Mola, popote wanaishi, wanatumwa kwa usalama, nafasi mbalimbali kwa Afrika yote wapo, tunajua kwetu Rwanda hakuna tatizo. Ingabo z'u Rwanda, urukuta rw'umutamenwa, umutekano w'u Rwanda ni ntagereranywa. Muduhesha ishema mu mahanga, aho mudusarukira. RDF songa mbere, RDF songa mbere. Abazi u Rwanda dore murenze uburyo njye ndi no kubikeka. Ibikorwa birivugira ku mutekano wanyu dore urakomeye. Mukuru u Rwanda mu matage, none dore murushyize ibuntu. Abavandimwe bacu bahasiga ubuzima, tutibagiwe n'izo nkone. Ngabo z'u Rwanda majoro, murari izuba ry'igicuku n'akakabeho. Intego ari ya yindi yo kugira ngo duhashye haduyi watuzonze. Nimuzuburiri cyangwa umugore inshuti bahora hafi n'igani. Ni nayo mpamvu mutabazwa, kuko igisubiza rimwe mu kibitse. Iryo rikaba ishema ry'igihugu n'abagituye muri rusange. Ngabo zacu umutamenwa wacu, dore natwe tukuri inyuma urubyiruko.